Бюгюн кёп затланы айтып кетдиле, бюгюн да кёп, хар заманда да айтылады миллетни къыйынлыгъыны юсюнден. Алай ма бюгюн, ма былайда кёбюрек адам зыйылып, бир 30, хотя 20 минг адам зыйылып, ма биз ма быллай затны этерге сюебиз деген болсакъ эди, бизни ишибиз ма бюгюн ингирге дери турмагъанлай болгъан этерик эди. Терслик бек алгъа бизни кесибиздеди, зыйылалмайбыз, эриннгенми этебиз, къоркъгъанмы этебиз, огъесе ол сатхыч, къумгъанчы къуллукъчуланы айтханларынмы этебиз. Ала бизге ахшылыкъ этерик тюйюлдюле, аны ангыларгъа керекбиз. Ала, айып этмегиз, ол бирси къуллукъчуланы, къумгъан бла айланып, кирлерин залап айланнганла. Кеслери уа миллетни къул этерге кюрешелле. Аны билирге керекбиз биз. Аны билмегенлей харип бола турабыз. Айып этмегиз, буруннгу зылда барып айланып келдик Москвада. Былтыр да 8-9 ай туруп, голодовать да этдик, холодовать да этдик, тютюнде да кюйдюк, кюнде да кюйдюк, сууукъдан да юшюдюк. Ну, къалай болса да, бир затла этилип башлагъандыла. Адамларыбыз барды анда ишлеп тургъан, кече-кюн да тохтамай. Ёмюрю узакъ болсун, биринчи атын айтыргъа сюеме, Рахаев Мурадин, заш юйдегисин, заш сабийлерин, къарт анасын къоюп, зылдан артыкъ болады энди ол аланы кёрмегенли. Сабийлерин кёрюрге ким да сюеди, къарт анасын кёрюрге да, къатында турургъа да ким да сюеди. Аллай адамлагъа биз онг берирге керекбиз. Ол не зат бла зашай болур? Аны семьясы ишлеген да этмейди, юйдегиси да, къарт анасы да, анга болушургъа уа керек болурму деп, ол хисапны да этерге керекбиз. Къыйынлыкъны, ма айтханымча, Россия закон берип турады. Закон о местном самоуправлении деп. Ол биз кесибиз тилесек да, андан тап заздыраллыкъ тюйюл эдик. Биз аны зыйылып, эллерибизде, бек алгъа таулу элледе кесибиз зыйылып, ма бюгюнча ишибизни этерге керекбиз, эринмегенлей, айып этмегиз, зыйылыргъа керекбиз. Кёбюрек зыйылсакъ, кёбюрек ишибиз болгъан этерикди, ойлагъан ишлерибиз болгъан этерикди. Энтта да къайтарып айтама, ол зашха, ол Рахаев Мурадинге ыразылыгъыбызны берип, барыгъыздан да соргъан этеме. Ма былайда къол кётюрейик, бу иш ишлеп айланнган зашны, мынга эркинлик беребизми биз? Ишибизни этсин, миллетни атындан къыйнала эсе да, тынчая эсе да, къыйналгъан а этеди, къыйналгъанын а билебиз. Биз да анга болушайыкъ да, не кюнде, не энтта да къачан керек эсе да, ма мен бу халим бла мен энтта да къайры сюйрелип барсам да, барыргъа хазырма, барыбыз да алай болургъа керекбиз. Кючюбюзню да аямайыкъ, билимибизни да аямайыкъ. Ахчабызны, бохчабызны да, заманыбызны да къызгъанмайыкъ. Айланайыкъ, барайыкъ, келейик, ол зашха ыразылыгъыбызны берейик. Айлансын, этсин, миллетни атындан къайда да ким сорса да, миллетни ишин этерге эркин эте эсек, къол кётюрейик барыбыз да. Кётюремисиз, разымысыз? Тохтагъыз, тохтагъыз. Мен билмей айтмайма. Бек, бек билип айта турама. Тохта, тохта. Тохталай, тохта, Исмаил. Исмаил, Исмаил, тохталай. Бу билмей айта турады. Исмаил, тынч тур. Кёп, кёп айтырыкъ затла бардыла, энди мен кёп айталмайма. Сау болугъуз, ыразылыгъыгъызны бергенигиз ючюн. Ол зашха, ол анда тургъан, андан сора да бардыла зашла аны къатында. Анга болушайыкъ да, эркинлигин берейик, золун ачайыкъ. Биз ары-бери неме этмейик. Сау болугъуз тынгылагъаныгъызгъа. Выступает Заммаев Харус, Верхней Балкарии. Подготовиться представителю Кёнделена Тепееву Ханапи. Багъалы халкъым, хар зат закон бла барыргъа керекди. Былайгъа джыйылгъан эсегиз, этилген затла да закон бла этилирге керек. Джууукъ тут, джууукъ. Халкъны организациясы барды, халкъны. Совет старейшин балкарского народа деб джазылыб, регистрациясы болуб, закон бла аллай немеси барды. А бу бахау джууугъум сёлешгени анга келишмейди. Сизден бу ыразылыкъ алыргъа кюрешеди. Анда башха организация ачаргъа. Аны къой, Ол джарамайды, сиз. Къалай джарамайды? Джарайды. Джарайды. Халкъ ючюннге кюрешеб. Вон вас слушать. Неге айта? Я прошу, прекратите всякие, как говорится, демагогии здесь. Мы не для этого собрались. Нек бересиз сора? Ишле, ишле. Я прошу соблюдать дисциплину. Заммаев, прошу.